Lob saja, jangan itu. Nah. Iya. Itu atlet punya itu. Ya, itu lagi. Kanapa dia tu? Hah? Beko Feb balong tu? Februari. Out. Out. Out, out, out. Jauh. Sama 35 menit. Bukan, itu air AC. Dudu sini dong, main. Mana dia? Iya. Mama, itu masuk di depan. Katanya lari di JNT. Baru lari di JNT, lantas akhirnya begitu tadi. Lantas bagus. Mulai. Tenang. Mati. Seng bisa jauh. Seng bisa jauh. Ini mana dia? Bayangan saya dia tembak. Iya, iyalah, kalau bola itu tinggal palang-palang saja. Iyo. Ada tuh. Hah? Oh iyo, batul lai. Rani batul, Rani ya, Rani. Berapa, berapa tuh? Baiklah, sudah, Rani ya. Kalau barani hari ini, baik. Musuh banyak. Terus, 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 maju. Nah. Nah. Maju. Cepat, terus. Seng bisa. Hei, bisa lari, hei. Hah? Sini lari, lari. Mata di bola saja. Fokus di bola. Ya. Ayo, oke. Itu beta bilang, kalo di JMB masuk, bagi-bagi bagus, makanya. Asal bisa listrik. Kalo senseinya buka, itu kan. Asal bisa tahu angka. Kalau sensei jauh. Oke, terus saya tidak. Iya. Aduh, emosi sih. Hah? Tapi orang itu sadar. Bola pake-pake. Iya. Astaga. Hah? Iya. Asal tau biking. Di bawah tadi. Apa tadi? Aja. Kawan, ka bola bagi dua. Lu bagi lagi, nggak bisa buka. Katong seng lia bola. Tuh, nah, posisinya seng bisa. Seng bisa. Nah. Berapa? Satu. Dua. Mau bagi dua, kedua, bagi dua. Ini. Nah, tadi. Siap. Ini. Ya Allah, maaf. Aduh, maaf. Ini kan di sini bisa ya? Lapangan dasar ini. Kan itu ada Rudi bagitu. Maksudnya tenang, sebetulnya tenang. Oh, iya. Sabar, ya. Maksudnya, ada dia. Iyo. Ada dia. Ada mau dia. Minum dulu, minum, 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 minum. Woi, air madu, air madu. Woi, woi. Woi, tanpa putar itu saya tahu ya, siapa nih? Ayo. Gua punya kan, bukan kayak gitu tau, tapi ini plastik, gua punya aluminium. Pake baju Malaysia, main cuma kayak gua atau siapa ini kan? Gua tuh main enak, baju Malaysia, apa main kayak Indonesia? Nah, yang satu ini waktu itu, sampai dia pake baju gitu, itu su seleksi sekali. Weh, air madu kawan. raket, kalau bisa, angka raket, angka raket, angka raket. Angka raket. Angka raket. Iya. Ah, tidak sayang, eh. Bola sama. Malah di muka lai. Orang lai. Dia muka. Beta maju, maju. Ayo. Oke, nanti pake sela-sela dia. Ih, kamu udah tidak mau bermain. Iya. Kalau itu pasti. Coba main kayak go, go, go. Dan dia tahu. Iya, dan dia tahu. Iya. Siapa pun. Iya. Astaga. Sampai bisa lari. Ya, oke. Sama tuh. Ya. Sama tuh. Ya. Oke. Lu berdua, fair kerja. Beta salah, beta salah. Beta salah. Orang saya mau poin. Biar langsung ini. Sama. Ya, ya. Harus konsentrasi. Mau ambil sih, pas itu paling bagus lagi. Ayo. Begini-begini yang mau kacau, begini. Iya, kan? Tenang. Bisa, ambil, ambil, ambil. Bisa, bisa, bisa. Bisa pukul. Kan bisa, posisi bola di mana? Emang bagaimana, kasih saja. Tidak bisa bola. Saya bisa. Saya bisa. Saya bisa. Su kalah itu. Kalah apa? Sabar dulu. Abis ini ulang nih. Ulang. Abis ini ulang. Ulang lagi. Iya. Apa itu? Apa? Maksudnya? Ini, mari, beta tunggu. Iya. Mari. Nah, nah, dia saja. Nah, dia. Itu belum usah. Nah, oi. Habis ini ulang. Ayo. Tidak, tidak, tidak. Saya bisa. Nah. Hei. Itu baru kasih musuh. Ayo. Seng bisa, benar. Oh, space. Iya. Nah. Nah. Iya. Lobang itu. Dia tahu. Dia boleh. Suara bola-bola. Bocil. Aduh. Berapa? Lima, stop. Buset, dah. Pertandingan pake rekaman segala, e. Itu kita bisa lihat, toh. Iyo, iyo, iyo. Iya. Ini habis ini langsung. Ya.